Ya biar semua itu kiri masalah jilah fil azal wa fil lahul mahfuz. Hal ya awliya binti Suryador barakallahu laha wa liwalidayha. Ya biar semua itu kiri masalah jilah fil azal wa fil lahul mahfuz. Hal ya awliya binti Suryador barakallahu laha wa liwalidayha. Wa seorang anak perempuan berhubungan nama dengan nama yang Allah takdirkan kepada lahul mahfuz dengan nama Hilya binti Suryador barakallahu laha wa liwalidayha. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi wa ali nabi di sini surat Al-Fatihah. Alhamdulillah masyaallah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al hadzal islam Hilya awliya binti Suryador isman mubarakan fid dunya wal akhirah. Innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma asqim 'ala hadzal bait an-ni'am wasi'ati al-arzaq wa anta khairur raziqin. Wahfadha min mabainil khalqi wa jannibha min su'il akhlaq wa ballighal maarif wa talib ya arhamar rahimin. Wahsinha bi fadlika min jami'il ma'ani waslubiha khairal masalik ya hayyu ya qayyum. Allahumma ya sabil al-taqwa wa rasyad wa tawil umraha fi radil 'ashi wa tawil sihhati ya rabbal alamin. Waj'alha min ahli al-'ibadati wal 'afaf waj'alha barakatan li walidayha wa mufi'atan lillahi wa rasulih wa nafi'an li waqtiha wa mujtabi'iha ya hayyu ya qayyum ya mujibas sa'ilin ya khairan nasirin. Allahumma ma'alaiha wa 'ala walidayha ni'matan syamilah bi dunya wal akhirah innaka 'ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah rabbil alamin. Sallallahu alaihi wa alihi wa
وسلم خير البرية سيدنا له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليك يا أم المؤمنين سيدتنا خديجة الكبرى رضي الله عنها. السلام عليك يا زوجة سيد المرسلين. السلام عليك يا أم فاطمة الزهراء. السلام عليك يا أفضل نساء العالمين. السلام عليك يا أول المؤمنات. السلام عليك يا من تشرفت بعشرة وصحبة سيد المرسلين. السلام عليك يا من فازت بخدمة رسول رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد القائل وخير نسائها خديجة والقائل أيضا لقد رزقت حبها فأنا أحب من يحبها وعلى آله وصحبه المهديين وأزواجه التي تشرفنا بعشرة سيد المرسلين خصوصا خديجة الكبرى التي نالت وفازت بخدمة خاتم الأنبياء والمرسلين وشهدت يوم بعثة رسول رب العالمين. أما بعد. Artinya segala puji bagi Allah yang telah berfirman Nabi itu lebih utama bagi orang-orang mukmin daripada diri mereka sendiri dan istri-istrinya adalah ibu-ibu mereka. Salawat dan salam mudah-mudahan selalu tercurah atas junjungan kami Nabi Muhammad yang telah bersabda, sebaik-baik perempuan adalah Khadijah, dan yang telah bersabda pula, sungguh aku telah diberi cinta kepada Khadijah, maka aku cinta kepada orang yang mencintainya. Dan atas segala keluarganya dan para sahabatnya yang diberi petunjuk, dan istri-istrinya yang mendapat kemuliaan dengan bergaul bersuamikan pemimpin segala rasul, khususnya Sayyidah Khadijah Al-Kubra yang mencapai keberuntungan dengan berkhidmah membantu penutup Nabi Muhammad, penutup segala nabi-nabi dan rasul, dan beliau menyaksikan pada hari dibangkitkannya Rasul utusan Tuhan seluruh sekalian alam. Adapun sesudah daripada itu bermula ini sebahagian daripada manaqib Ummul Mukminin Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Mudah-mudahan Allah menurunkan rahmat, mengampuni serta meridhai bagi yang membaca dan yang mendengarkannya. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan dengan berkat pembacaan manaqib Siti Khadijah, Allah mengampuni segala dosa kita, dosa orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, baik hajat urusan dunia maupun hajat urusan akhirat, dan mudah-mudahan Allah mewafatkan kita semua dalam keadaan husnul khatimah, mati membawa iman husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Dan setengah daripada keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, beliau adalah awal-awal orang yang masuk Islam. Maka dengan sebab imannya Siti Khadijah, Allah ringankan segala beban yang ada pada baginda Rasulullah. Dan adalah keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, beliau mendapat kemuliaan sebagai istri Rasulullah dan mendapatkan keberuntungan dengan berkhidmah kepada Rasulullah dan menyaksikan ketika dibangkitkan Rasulullah serta menolong dan membela dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan adalah keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, keturunan beliau terpelihara daripada keturunan kaum jahiliyah, sehingga beliau diberi gelar Sayyidatul Tahirah, dan masyhurlah beliau dipanggil dengan Al-Kubra, dan nasab beliau bertemu dengan nasab Rasulullah pada datuknya Qusay. Sayyidah Khadijah binti Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay, Sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay. Dan adalah keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, beliau termasuk daripada ahlul darki, yaitu apabila ditawasuli dengan menyebut ya ummana Khadijah al-Kubra 3 kali, maka hadirlah beliau. Dan adalah keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, beliau mempunyai ilmu dan akal yang sempurna, memiliki akhlak yang baik dan terpuji bijaksana dalam segala urusan. Beliau mempunyai parasat yang kuat, semangat besar, pandangan dan pendapat yang tepat. Beliau mempunyai keelokan, kecantikan yang sempurna. Dan adalah keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, beliau adalah orang yang sangat kaya raya dan pemurah.
Beliau orang yang banyak harta dan pembantu perniagaan yang berhasil, sehingga semua hartanya diserahkan kepada Rasulullah untuk dakwah agama Islam. Dan adalah keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Beliau selalu menghibur, menyenangkan hati baginda apabila ada orang kafir yang mengganggu ataupun berbuat jahat terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan adalah keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha senantiasa bersama Rasulullah selama lebih kurang 24 tahun bersama baginda menjalani rumah tangga. Tidak pernah beliau menyakiti hati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan adalah keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, beliau diberi pangkat afdalu wa sayyidatu nisa'il alamin, yaitu istri yang paling utama daripada istri-istri baginda. Dan semua anak-anak baginda dilahirkan daripada Siti Khadijah, melainkan Ibrahim maka dari Mariatul Qibtiyah. Inilah anak-anak baginda yang dilahirkan daripada Siti Khadijah: Qasim, Abdullah, Zainab, Ruqayyah, Ummu Kalsum, Fatimah Zahra. Semua anak-anak baginda masuk Islam dan berhijrah bersama-sama baginda ke Madinah. Dan adalah keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, beliau selalu berkhidmat, menyiapkan makanan dan minuman untuk baginda berkhalwat di Gua Hira. Maka dengan setia beliau menunggu baginda pulang, dan terkadang beliau naik ke Gua Hira mengantari makanan untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan adalah keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, beliau mendapatkan ucapan dan kiriman salam daripada Allah Subhanahu wa taala dan dari malaikat Jibril, dan beliau mendapatkan kabar daripada Rasulullah bahwa Allah telah menyediakan untuk beliau mahligai yang terbuat daripada mutiara. Dan adalah keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, beliau sangatlah dicintai oleh Rasulullah. Seperti sabda Rasulullah, sungguh aku telah diberi cinta kepada Siti Khadijah, dan aku cinta kepada orang yang cinta dengan Siti Khadijah. Dan juga baginda Rasulullah tidak pernah melupakan kebaikan-kebaikan Siti Khadijah dan menghormati keluarga beliau dan mengirim hadiah, dan terkadang baginda menyembelih kambing, kemudian beliau membagi dagingnya kepada keluarga Siti Khadijah. Dan baginda sering menyebut-nyebut kebaikan Siti Khadijah serta memuji dan bercerita keistimewaan dan kelebihan Sayyidah Khadijah. Dan baginda Rasulullah tidak pernah bosan sekalipun lama dan panjang, dan baginda Rasulullah selalu mendoakan dan memintakan ampun kepada Allah untuk Siti Khadijah. Dan adalah keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, beliau senantiasa bersama Rasulullah baik dalam keadaan senang maupun susah. Tidak pernah beliau meninggalkan baginda, dan ketika baginda diasingkan oleh orang kafir sekalipun, Siti Khadijah selalu menemani dan menghibur baginda sekalipun umur beliau lebih daripada 60 tahun, karena cinta dan sayangnya kepada baginda Rasulullah. Kurang lebih 3 tahun diasingkan baginda bersama Siti Khadijah dengan sabar dan rela, merasakan lapar dan haus manakala makanan dan minuman tidak ada. Maka seyogianya kita umat Islam menundukkan kepala mengingat kebesaran dan kemuliaan Sayyidah Khadijah yang membantu dan membela serta menghibur Rasulullah dalam mendakwahkan agama Islam di Mekah. Seperti sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah tidak akan menggantikan untuk diriku yang lebih baik daripada Khadijah. Sayyidah Khadijah telah beriman kepadaku pada saat orang-orang kufur kepadaku. Sayyidah Khadijah telah membenarkan diriku pada saat orang-orang mendustakan diriku. Sayyidah Khadijah telah menolong diriku pada saat orang-orang mengusir diriku. Siti Khadijah telah melapangkan diriku pada saat orang-orang menghalangiku. Dan Sayyidah Khadijah telah memberi keturunan kepadaku sedangkan istri yang lain tidak. Dan adalah keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, ketika beliau akan meninggal, Rasulullah menghiburnya dan memberi makanannya buah anggur yang dibawa malaikat daripada surga. Maka inilah sebahagian daripada keistimewaan Sayyidah Khadijah. Kesimpulannya bahwa keistimewaan beliau tidak dapat dihitung, makin beliau tidak dapat dibatasi, karena beliau selalu diceritakan kebaikan dan keistimewaannya oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi keistimewaan Siti Khadijah ini cukuplah kemuliaan bagi beliau itu selalu bersama Rasulullah dari saat beliau itu hidup sampai beliau menghembuskan nafas terakhir beliau selalu bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nah, orang yang terkumpul dengan ulama, orang yang terkumpul dengan aulia saja itu sudah memiliki keutamaan yang luar biasa, apalagi terkumpul dengan Nabi Muhammad SAW. Dan orang yang menatap wajah ulama, memandang wajah ulama, itu sudah dikatakan oleh Nabi dalam hadis, siapa yang memandang wajah ulama kemudian dia itu bergembira dengan tatapan tersebut, maka Allah jadikan kebahagiaannya itu satu orang malaikat, yang mana malaikat tersebut mendoakannya itu sampai hari kiamat, mendoakan keampunan sampai datangnya hari kiamat. Ini hanya sebatas memandang wajah ulama. Nah, memandang wajah seorang aulia, apalagi yang dipandang, yang dikumpuli itu adalah Nabi kita Muhammad SAW. Dan Nabi manjalasal ulama faqad jalasani, siapa yang sekedudukan dengan ulama maka sama dengan sekedudukan denganku. Wa man safaha ulama faqad safahani, siapa yang bersalaman dengan ulama maka seolah-olah bersalaman denganku. Nah, jadi ulama-ulama ini adalah orang-orang yang dekat dengan Rasulullah, yang mana kedudukan para ulama itu di bawah daripada kedudukan para anbiya, para rasul. Nah, orang yang dekat dengan ulama saja itu keutamaannya luar biasa, apalagi sekedudukan dengan Nabi. Orang yang menjadi khadamnya seorang ulama itu sudah menjadi kemuliaan yang luar biasa. Ujar ulama, khidmatul wali sababul wisal ilal maulal mawali. Nah, berkhadam dengan seorang wali, seorang kekasihnya Allah, itu sudah menjadi sebab sampainya dirinya tersebut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi berkhadam melawan seorang wali itu penyebab seseorang itu disampaikan kepada Allah. Berkhadam kepada ulama, man khadama udima, siapa yang berkhadam kepada seorang ulama maka sungguh dia akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi wajar-wajarlah Siti Khadijah ini orang yang mendapatkan kabar gembira daripada Rasulullah. Sebelum beliau meninggal sudah ada kabar dari Nabi bahwa Allah sudah menyediakan untuk beliau itu mahligai, istana yang terbuat daripada mutiara. Wajar, kenapa? Karena memang beliau semasa hidupnya itu dihabiskan beliau bersama Nabi, siang malam bersama Nabi, sarumah lawan Nabi. Nah, jadi keuntungan Siti Khadijah ini kadang mau dikisahkan. Kenapa? Karena kemuliaan Siti Khadijah ini yang mengisahkan kemuliaan beliau itu Rasulullah. Namun kita misalnya mengisahkan seorang, kita misalnya dikisahkan seorang ulama misalnya seorang guru bangga dengan kita, seorang murid ulama, itu sudah kemuliaan yang luar biasa. Guru kita misalnya adalah bangga lawan kita, memuji lawan kita, itu kemuliaannya luar biasa sudah murid tadi. Wa idza ahabbaka salihun fa'lam anna fika sirrun, ulama. Apabila engkau itu dicintai oleh orang saleh, maka sungguh dalam dirimu itu ada rahasia yang Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu apabila orang salihnya yang cinta lawan kita, orang salihnya yang membanggakan kita, apalagi yang cinta kepada orang tersebut Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu sering mengucapkan kata-kata hadis beliau itu, laqad ruziqtu hubbaha fa ana uhibbu man yuhibbuha. Sungguh ya Nabi Muhammad, aku diberi cinta, sungguh aku telah diberi cinta kepada Siti Khadijah, dan aku cinta kepada siapapun yang cinta dengan Siti Khadijah. Ini ucapan yang sering diucapkan oleh Nabi di hadapan istri-istri beliau dan bahkan di hadapan sahabat-sahabat beliau. Jadi hadis ini bukan satu kali aja diucapkan Nabi, bukan satu kali, dua kali, tapi sering. Apabila berkumpul dengan istri-istri beliau, dan Nabi, aku cinta lawan Siti Khadijah, aku cinta dengan Siti Khadijah, dan siapapun yang cinta dengan Siti Khadijah, maka Nabi Muhammad, orang tersebut akan memberikan cintaku kepada orang tersebut. Dan di hadapan sahabat pun seperti itu Nabi Muhammad. Nah, artinya Siti Khadijah ini orang yang dibanggakan oleh Nabi, orang yang dipuji-puji, disanjung-sanjung oleh Nabi. Namun kita misalnya kepada cinta lawan Nabi Muhammad, belum tentu Nabi Muhammadnya
sama cinta kita kepada kita lawan Nabi Muhammad. Tapi pun Nabi Muhammadnya nang bujur-bujur kepada langsung aku cinta dengan Nabi lawan Siti Khadijah. Nah berarti luar biasa Siti Khadijah ini makamnya luar biasa. Nah, jadi semua kemuliaan apapun yang Nabi sebutkan tentang seorang perempuan itu tidak lepas daripada kemuliaan Siti Khadijah. Dan Nabi perempuan itu dinikahi karena nasabnya, karena penguasanya, karena hartanya, karena agamanya. Semua itu dimiliki oleh Siti Khadijah. Tidak ada kemuliaan perempuan yang tidak dimiliki oleh Siti Khadijah radhiyallahu anha. Bahkan Siti Khadijah inilah yang akan menjadi Sayyidatun Nisa'il Alamin, pemimpinnya perempuan seluruh alam, baik di dunia ini ataupun di dalam surga nanti. Siti Khadijah lah yang akan menjadi pemimpin daripada seluruh perempuan di dalam surga nanti. Nah, Siti Khadijah ini luar biasa saja. Dan cukuplah kecintaan Nabi Muhammad itu kepada Siti Khadijah. Nabi Muhammad itu di saat Sidin itu kawin dengan Siti Khadijah, Nabi Muhammad ada pernah poligami saja, ada pernah tak bagi bahasa kita cintanya nih. Karena menurut poligami itu bahasa kita kan tak bagi sudah cintanya. Tapi Nabi Muhammad selama beliau kawin lawan Siti Khadijah sampai Siti Khadijah meninggal, Nabi Muhammad ada pernah Sidin itu kawin 2, 3, 4 ada pernah. Tapi setelah beliau Siti Khadijah meninggal, nah baru Nabi Muhammad kawin bertambah 1, 2, 3. Nah ini menunjukkan Siti Khadijah ini Sidin orang yang memang istimewa di hati Nabi, orang yang memang ada bisa digantikan oleh siapapun di hati Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan kita melindungi Rasulullah juga. Siti Khadijah itu orang yang luar biasa, ada pernah menyakiti hati Rasulullah. Dan adalah rumah Siti Khadijah radhiyallahu an adalah sebaik-baik tempat setelah Masjidil Haram. Nah, rumahnya aja itu adalah mengalahkan daripada kemuliaan Masjidil Haram. Kenapa? Karena di rumah Siti Khadijah itulah kata ulama turun malaikat Jibril alaihissalam. Kemudian tempat dilahirkan anak-anak Rasulullah, tempat Rasulullah beribadah, itu tempatnya di rumah Siti Khadijah. Nah, sedangkan Masjidil Haram aja luar biasa mulianya sudah. Yang mengatakan apabila sembahyang di Masjidil Haram itu 2 rakaat itu sebanding dengan sembahyang di luar Masjidil Haram, di masjid selain Masjidil Haram sebanyak 100.000 rakaat. Jadi 2 rakaatnya sembahyang di Masjidil Haram adalah sama pahalanya, bahkan lebih daripada sembahyang 100.000 rakaat di masjid yang lain daripada Masjidil Haram. Artinya mulia benar Masjidil Haram tadi. Tapi kalau dibanding dengan rumah Siti Khadijah aja itu mengalahkan daripada kemuliaan Masjidil Haram. Apalagi orang yang berdiam di rumah tadi, rumahnya aja Pak, mana sudah daripada kemuliaan kemuliaan Masjidil Haram, apalagi Siti Khadijah, apalagi Rasulullah. Dan bahkan kata ulama, tapi kalau dibanding lawan Nabi Muhammad ya lebih mulia Nabi Muhammad. Bahkan punya ulama di tempat yang paling mulia di muka bumi ini adalah makamnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa? Karena di makam itulah Nabi Muhammad ada dalam situ. Bahkan mengalahkan Masjidil Haram, mengalahkan Masjid Nabawi. Siapa yang lebih mulia, yang lebih utama? Makamnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mengalahkan Hajar Aswad, mengalahkan segala-galanya. Nah, itu adalah kemuliaan daripada makam Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan kemudian Sayyidah Siti Khadijah radhiyallahu anha beliau diwafatkan pada tanggal 11 Ramadan 3 tahun sebelum Nabi Muhammad hijrah ke Madinah. Nah, jadi tahun-tahun Siti Khadijah wafat ini adalah tahun kesedihan bagi Nabi kita Muhammad, karena di tahun itu 2 orang yang paling disayangi Nabi Muhammad wafat, Paman Sidin, Abu Thalib, kemudian Siti Khadijah radhiyallahu anha. Nah, setelah itu Nabi Muhammad akhirnya beliau hijrah ke Madinah. Karena di Madinah itu, di Makkah itulah beliau mendapatkan kesedihan yang luar biasa. Dan Siti Khadijah beliau dimakamkan di Mu'alla yang dikenal dengan Kampung Hajun. Maka dengan kasih sayang turun langsung baginda meletakkan jasadnya Siti Khadijah dan meratakan tanahnya dengan perlahan-lahan
sebagai tanda kelebihan Siti Khadijah daripada istri-istri yang lain, dan Siti Khadijah wafat berumur 65 tahun radhiyallahu anha. Nah, jadi Mu'alla nama tempat dimakamkan Siti Khadijah, nama kampungnya adalah Hajun. Jadi Nabi Muhammad itu sidin setelah beliau hijrah ke Madinah, beberapa kali beliau datang ke kota Makkah, beliau selalu melewati kampung Hajun itu. Kenapa? Karena niat beliau melewati kampung Hajun itu hanya untuk mengucapkan salam dengan Siti Khadijah. Padahal bahasa kita tuh ada jalan mungkin yang lain untuk mendapati sampai ke kota Makkah itu ada aja, cuman Nabi Muhammad berisilah lalu di kampung Hajun tadi supaya apa? Supaya beliau mau mengucapkan salam dengan Siti Khadijah radhiyallahu anha. Dan bahkan ketika beliau dimakamkan itu, Siti Khadijah yang meletakkan jasad Sidin ke dalam liang lahat, yang turun langsung ke dalam kuburnya Siti Khadijah adalah Nabi Muhammad SAW. Nah, ini orang luar biasa dengan ada yang semulia Siti Khadijah inilah di dunia berkumpul lawan Nabi. Di saat anak meninggal di samping Nabi Muhammad ada, kemudian ketika mengantarkan ke dalam kubur, pulang siapa nama anda? Tangan Nabi Muhammad SAW. Nah, kita berharap kayaknya mudah-mudahan kita nih matinya kita disambut oleh Nabi Muhammad, jangan khawatir. Nah, Siti Khadijah sidin apa meninggal dihadapi siapa? Nabi Muhammad, hingga sidin yang menyambut sidin. Nah, kemudian pulang ketika masuk ke dalam kubur, Nabi Muhammad pulang nama hadap. Nah, ini luar biasa nih. Siti Khadijah luar biasa. Ini suatu faidah barang siapa yang membaca manaqib Siti Khadijah pada ketika tanggal haulnya, tanggal 11 Ramadan ataupun tanggal setiap bulan hijrah, niscaya Allah luaskan rezekinya yang halal dan diberi kaya dengan tidak disangka-sangka. Mudah kita sembilan berataan. Apabila dia seorang yang berniaga berdagang, maka Allah beri untung yang banyak lagi halal serta mudah segala urusannya. Mudah urusan kita berkah dimudahkan oleh Allah. Apabila dia seorang yang berpangkat dunia maupun pangkat akhirat, maka Allah naikkan pangkatnya. Mudah Allah naikkan pangkat kita, dimuliakan oleh Allah. Apabila dia seorang penuntut ilmu agama, maka Allah beri ilmu laduni daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi apabila orang itu sebagai penuntut ilmu agama, orang yang hadir rancang ke majelis ilmu-ilmu agama, apabila mengamalkan manaqib Siti Khadijah, nah insyaallah Allah tambah terus ilmunya. Allah mudahkan paham dengan ilmu agama. Apabila dia seorang yang kesusahan, seperti umpama banyak menanggung utang, maka bacalah manaqib, kemudian kalau dia puasa menyembelih kambing dan kemudian dibagi-bagi dagingnya, kemudian pahalanya ia hadiahkan kepada Siti Khadijah. Nah, niscaya Allah luaskan rezekinya yang halal dan terbayar segala hutangnya dan disampaikan oleh Allah segala hajatnya, baik hajat urusan dunia maupun hajat urusan akhirat. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala meluaskan rezeki kita yang halal banyak lebih berkah, dan mudah-mudahan dengan berkat karamah Siti Khadijah radhiyallahu anha Allah meluaskan rezeki kita yang halal, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa-dosa kita, dosa orang tua kita, dosa guru kita, diampuni Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat kita, baik hajat urusan dunia maupun hajat urusan akhirat, dan juga mudah-mudahan yang mana di antara kita ada yang sakit, mudah-mudahan Allah angkatkan segala penyakit yang zahir dan batin, dan mudah-mudahan Allah mewafatkan kita semua dalam keadaan husnul khatimah, mati membawa iman husnul khatimah dengan berkat Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Ala diniyat wal hadratin Nabi al-Fatihah. Alhamdulillah insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil